Cardon, Nilimonjerong Pipit, Pinibirta, Arju Ponikta. Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 245 Angdeng Session Kangnipon. Vosing ni Pankora Nerkebar ni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 245 Angdeng Session Kangnipon. Bangso Session along Kewangji Arni Karbi Anglong Arlo Kaching Thur Asai Pendanglok Kaprek Saya Muke Klem Ponjiaphan 100 crore atangka a budget and ponsi Governor along an Pali Dampu Pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga Hinpen Pachinipon. Tang tenon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga Hinpen Kaningji Pon Alam Thile Arju Ponik Sinan. Samilang Sopen Longbamo Ningti Karbi Anglong News. Autonomous Councilor Roadsor মতে আমি সেই সামাৰ এটা সেশন থাকিব লাগে সেই মতে আজি আহি 245ৰ সেশন হৈছে সেই সেশনৰ বিহেক নাই অবৈচৰি আছে আমাৰ তিনিজনৰ এমইসি আগত ইএম আছে আৰু কাৰ্বি ৰজা চাৰিজনলৈ এটা অবৈচৰি হৈছে তাৰ পিছত কুৱেশ্যন আৱাৰ্ছ আছে কুৱেশ্যনৰ কোনো কুৱেশ্যন পুট আপ কৰা নাই তাৰপিছত আমি সাপ্লিমেণ্টাৰী ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ইনহাৰেঞ্চ ছাবজেক্টবিলাকত যিবিলাক ইনহাৰেঞ্চ ছাবজেক্টবিলাকৰ কাৰণে আমি যে অলৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ চুকে কোণে উন্নয়নমূলকৰ কামবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি বাজেটৰ অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব লাগে গতিকে আজি হাউছে বাজেটটো পাছ কৰা হৈছে ভোটিং অফ ডিমাণ্ড বুলি কয় সেই পাছ কৰা হৈ গ'ল সেইটো গভৰ্ণৰ তাত প্ৰেৰণ কৰিম এজ পাৰ ৰুলছৰ গভৰ্ণৰ প্ৰেৰণ কৰাৰ পিছত গভৰ্ণৰ এছেন দিয়াৰ পিছত আমি সেইটো আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম আমি কৰিব পাৰিম স্যাৰ আৰু এটা কথা কালি গুৱাহাটীত এজন জয়ন্ত দাস বোলা এজন ব্যক্তিক এৰেষ্ট কৰিছে এই ব্যক্তিজনে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এখন ভুৱা বিল উলিয়াইছিলে বুলি কথাটো ওলাইছে সেইটো মই এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই যদি আছে যদি ভুৱা বিল হ'লে আকৌ ডাবল এৰেষ্ট কৰা হ'ব এতিয়াতো আমি এফআইআৰ লছ কৰিম এতিয়ালৈকে আমি গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে যদি গম পাইছে যদি আছে প্ৰমাণ যদি আছে তেওঁতে আকৌ এৰেষ্ট হ'ব আমি কাৰ্বি নিতুম পঠাই লং লেলাং নিতুমাগে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পঠাই দিলে আছে চিংৱাই চিংচাই লাং লা পঠাই লং লা পাৰ্লিমেণ্ট ইলেকশ্যন আফ্ৰাং লাইতে আফি চবজি Keluji, lu non aku kelu lela. Total budget kita nanti. Pini bangke 100 crores plus lah. Laki inherent subject yang metang lah revenue atangka kelong hai. Lah so kelong ji pu long lo polong te lah hai asang deng claim long claim je fansi pini bangke budget along ni tum dak ke thapono la pen. Lah so por ko governor fan pathai lang governor esen nang pilo polong te mo tangka poisa ni tum la revenue collection along tangka nang le lo polong lah hai asang deng bangke itu payment pilong ko. Nini aparman di Club along Aisa Tumpen Ingdeng Proxy Krungsai Amai ke Pamanpon. All India Students Association mate Aisa Tumpen bo signifying kora Proxy inkora nerkep Nini aparman Karbi Anglong Rong Sopi di Club along Ingdeng Proxy Conference ke Pamanpon. Lason si bo sigachik lonify inkora Proxy inkora nerkep Nini aparman di Club along Aisa Tiripi Atumpen Japater Piponsi Aisa District Committee Atumpen Cherapcheto Dunsi Mai Pidupon. Labang swajay meka tengpen ada porpai crazy a porpen karlitang atum aphan chikimo pedopon. Bang swajay meke chari ponji aphan meipu Baburam Rongphar Kongchun bang Longkyuram Phangcho Rahul Pawan atum mai charipon. Aluhi sarpo aman pen All India Students Association Tiripi meipu Nilasis Bose KNCA Kongchun bang Protima Inghipi Anparda CPIML mate HPC Kongchun bang Ruby Kumar Phangcho Anparda Karbi Anglong Ariso ejang atum penche tongdun si mayalong RDCP dun. Jasimet Karbi Anglong lapendima hasau akar ihem pragmate article 244 ea puthak kepa chun ponbek ji aphansi chingbaipon এটো হল দীর্ঘদিন ধৰি বৰ্ডৰ ইস্যু কাৰ্বি আংলঙত চলি আছে গতিকে এতিয়ালৈকে গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা কোনো এটা ৰেজলিউশ্যন অহা নাই আমি আজি কনফাৰেন্সতো আমাৰ এইটো মেমৰেণ্ডমত আমি লিখিছোঁ যে এই বৰ্ডৰ ইস্যু যোনটো এইটো সলভ হ'ব লাগে তাৰপিছত যোনটো নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি 2022 আহিছে এই নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি ৰিজেক্ট হ'ব লাগে আৰু তাৰ CUET আৰু FY যোনটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব গৈ আছে গভৰ্ণমেণ্টে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে সেইটো তেওঁলোকে ৰিজেক্ট কৰিব লাগে আমাৰ ডিমাণ্ড সেইটো Lakhain korai si Borjan constituency arlo solar project nang bilong le pupen APHLC lapen rong arat atumpen pherang kamai kangnipon solar project aputha Borjan constituency APHLC atumpen pherang kamai ke phapon
Labangso solar project nang bikoklo pulotangte ratatum akisung nang dojipu alam thea puthaksi vosik ni phain kora nerkep arni pherangke amai ingni ponno. Bangso pherangke amai along APHLC Samson Teron pen kaning jepon atengki solar project ke nangbi bedet sikemi athi munit atum keso kiun e dokok ta haipusi pherangke amai along ning jepon. तो पिनी लद्दाख निलितुम फेरांके अमाय के फानांग को केला प्लान लो निलितुम जसमेट सेंट्रल यूथ विंग आ सेक्रेटरी बे सांगो अनांग रिप्रेजेंट लो लापेन निली लद्दाख मोकाजान एली अमे फुलो लापेन सेक्रेटरी क्रो सांगो दलो लापेन एली इंचार्ज इंटिया सांगो लापेन लद्दाख सीसी कमिटी अतुम जसमेट APHLC क्लेमबांग फुअतुम पेंसिल अबांग सोमे फापनो के फानांग को कलम थी बांगला हेलो Pinangan ladak angkrak men birta kelong tu natengke la jasmet borjan aral tumbangke kapheri sudah tu rong tumbangke lapen ladak along le phelang ke konangji pula puson angring dokok lapen apot latum non kisung ahut kona loka chiri dampo rong aral tumbangke kamat hak kisung asong si dokok lo lasi nilitum aphan birta nang pipen nilitum labangso me bangke phanang kok lo lasi labangso ame ini tuh ke panang kok bangla hello ini tuh lake men tisuk airnya aku apancot kali lo ladak borjan ya se hol labang so konstituensi masih ke bang jelang ani akeno ini tuh dokok ji kopi apa sih dokok kalau tangde ladak APDCL pen non ke bang ji prabjin pen musik bulan tuh 18,000 bighas ladak solar project nangke nange somdia panci sigbong lasi labangso solar project kopia posi karbiang longlong nangkang wai pendak nang bi ondung atum ke mathaji meselo bosi mathapo athen tum long lia compensation long dunji ke posi bidangan tum mathatai setai son pen tum dak kelang nang dia bangke long le ke kaprek kaprek district long tadulang India angkang pana ke thedi pana state duda ta kopia posi bang ha North India South India tum kopia posi reject la ka reject la ba the bangala hello labangso solar jong sinang enang somdet pelotang te haladak area pen 15 kilometers anke cutiki sote lo phan dak thang awar side dat lapen ladak kopia posi awar side dat pelotang te radiation alam duda solar ke AC lake energy jakong kipia hormu lake factory industry tetan kerani ji apa las ladak jong sinang edat pelotang te ilitum adung arai alom kido ilitum akhai lapen ladak do thulang ke som ahormu anda kan hok labia pan lake thetam khaya lo lai siro lasi bang kaprek a district atumta e ok e prana phanda me pa joksi kari jel ende council atum gupilo chini ne dak malahai project lo poli le tum ke deng dunere naiji ka alam kali ladak ile tum ok pran mandai tum matha ponangji lapen isona bangala hello uthot hal dak tum birta kelong thua bangke labangso solar project nang e der do plotang te ladak pen men kiso area pen bonglong terang ladak rong troksi nerkep papuri doda so se derna laso area lo bangke bang ningkan ko an pen ningkan pharo ningkan ko an pen dak longle kirai tang lo check in hin lapen tharwe jangphong kadok avetame dak ke som tang non phir era pisi ladak arat atum bang phan ke latum labang so solar project na elopone thale be khola ke na lo dak arat tum ke kat ke kona lo ke du ke hem already ke thir tang lo de lasi nili tum be na bang ke totally si nel tum APHLC pan ke don ne lagi athema nili tum kar jab ke lage kar bil pen inglong aso phansi ar kar jab bina pot ne tum ke chedon te thelo labang ke clearly lo kar biang long autonomous council of lapen ako nomor ke thomang thuna nomor ke thoma bangke kopilo ke puki hada kara tum phan ke NC non cadastral bolo lake kopilo pangte Assam survey tum wangmelang setame lake iltum da revenue department pen pata pime tang de pinyani kopi pot pata pipe de lo kopi pose bibare lo anajer ke din lake karbiang lo district putang de lo ke pata isu lap na po pipe de anke amen ke klang thu ke klang nun thu bangke pota kilong thua bangke tuliram rong hang asopo sengdon rong hang lapen sangpi kache teron pi lake tuliram rong hang hemasor lo lapen amar sing tiso
lagi tum sini lo ke IM in charge lo ke ente lagi lapen sim taru secretary kacerong PPMSC lasi dolang setame lasi paklang koncolot lasi non neli ki pudam kang tung ba tum kacini dam kang tung bang kalang lo lahai IM siam tu ba secretary ancolong leder ma lalu ne karju kang tung bang ancolong leder ma tum ahem an ka cepang tu non kiduk dia akar biar rada phan ahem adit jo prit ha thumasi long le ki thi polate therak me mi alam late non bangke tum kacini na ya bangke la tum si councilong ke dolo councilong la tum si ke charilo kar biang long da tum si ke charilo tang la tum ke jakong si ke wan thunang po jakong ki wan si rada so phansi ante ason facility wan pisi ke lang kala nanang po ke kopia por rada phan ke ther ke ha de komane la omor sing ki so bangke phone pen si ke lopu hala ronga signature koson son lo gang burat ma signature wan lo ma pu NOC tha la son si ke ther ke ha la pen jong si la bangso area jong si NOC mate nang che don dun de pulo tang de police ang pan ne bipu ne Karbiang Long Autonomous Council ki ja CM tulerang lo hang ma challenge lo पुलिस के कमेंट लो काम के मांगे काहे नो के क्लेम दो मासी पुलिस के नहीं लो आते हैं नेली IPC CRPC पोरहिला लसता में ना हक ताके में तो मासी पुलिस ने अपना जी थेना ही पुना तकती होदा क्लियरली लो मांगे सेता में थ्रेटनिंग बोलो तांडे कोना लो बिघा सा मांगे नांग बी बेदा नांजी आथे ला सो प्रोजेक्ट ऑलरेडी बांग हा पुलांग का जा नता में बांग का रिजेक्ट तांगलो कॉपी अपॉट बोंगे ला सोन बांग रिसेट केंदे नॉन kapre ka thai bang ga bede lo masila borjana rat du pulo ya alam make borjana rat ke duwo ko pot la dak nang bi pon etong compensation enun tu palam IM siam to kamatha la si borjana rat lule non ke kali madi lule lo lagi lu si lule lu masih lule la pen itum ele tumi son pa pachini dun kang tum mang kala halo APHLC fan ke la sonang ma thatabri kaprek organization na tum mang ke nang tum compromise uthai APHLC तुम के क्लास डाक नोंता अल्टीमेटम सीएम तमा ने तुम के 0% कॉम्प्रोमाइज 0% टॉलरेंस लामा के ने तुम क्लियरली थानो डाक ने तुम कॉम्प्रोमाइज में लेपेन लासोना ना पासिक साक ने तुम के चाचे तासे के बांग जिलागानी अनमा के ने तुम आप जापुन थिजी ना रोंग थोक सेरा फान लायन तुम बचिनी बा